Kai to ni hawa
Bahai ma tong hati ni borok nok hai seram ni pai bum bagai. Tinian bakal belai tong pakai komodi kai coba mau kono. Kan besai bah hamia sujai ya. Sekarang aku wajah naik pegai, kau sekarang nunggu ya aku cari bagai, bagai. Jadi no, aku mari berkata. Sabun ni hoja saja tini khai jaman nok tang jaman ni sabun ni hoja khai jagai tong. Di Brahma Thanim. Di Brahma Thanim. Tini Purwotomagarik bisini andoro, Raja Bidudas para, Mogai Purwotomagarik bisini 3 nomor ward kelayo. Oro seng kaisa mia thangnai phungo wati phaimani bagai bini nok ukolog ni bufang kotorma kaisa bini nogo kalaimani bagai seng tipramo thani ngai sini otomagarik Purwotomagarik bisini ngai seng oro tipramo thani ngai seng oro joto phaimanjak phaika sini members tai vice chairman tai oroni local leader rok tai adong rok rong kobangma burimo thani Obor kai sengbono boktu gerija emang mapha geribini tharuma singja nugui seng mane bokha tongui mali angai seng map phaile ke bono subana ni bagai bini nokno seng tini tabu je 3 khoti mani nostong mani no seng kar rok akrok gobangma manai rok seng tubui bini oro tini bino nokno thamuna hini seng phaile ke o nok phangni bumung hungkai mo hungkai takup surjo deborma Bihik ni bumunggai bukuk hamari de burma boni nong dukun belai cugi ni bagai sung mo hai kai kini tipramo thaning kai kai